Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Cheste ase. Etia run up news janai dibo. Aji state capital aru Dimapur te mandatory lockdowns restrictions, vaccines lobole dia, mask cholabole dia, joborjosti testing kria aru vaccination laga status hisab pra discriminate kura laga khilaf worldwide rally for freedom lobole thakishe, hoilebi duita jaga te bi deputy commissioners khan laga permission nalua nimte rukhai dishe. Worldwide Rally for Freedom aji dunia bhar 100 cities te jai ase. India te Delhi, Mumbai, Bangalore, Jaipur, Hyderabad, Kolkata aru Ahmedabad te bi Awaken India Movement laga under te rally luishe. Kohima te thakia New Life Church laga pastor Azato Naga pra koishe, etu ekta peaceful rally ase aru manu khan ke mandatory testing aru vaccination kura tu constitutionally right nohoi koi kena tai khan laga legal rights janai dibole ekta prayer march ase koishe. Pastor pra koishe etu mandatory bana pra Supreme Court laga law aru manu khan laga constitutional rights violate kuri ase. Tai pra Covaxin guidelines te bi vaccination tu voluntary ase koi kena thakia janaishe. Kintu Nagaland sorkar pra utu khan sob khilaf jai kena mandatory banai dishe koishe. Pastor pra koishe, sorkar laga order pra hudai kamai thaka manu khan, teachers khan aru sorkar laga employees khan ke tai khan laga livelihood kamabole effect nakuribole lage. Manipur, Meghalaya, Guwahati High Court aru Supreme Court khan ke mention kuri kena tai koishe, utu khan te ja ahia kuribole aru livelihood kamabole rights di kena ase, hoilebi Nagaland te nohoi. Tai koishe Nagaland sorkar pra inter district aru state te ja ahia kuribole bon kurishe, vaccination nakurile. Etu nimte tai khan utu peaceful rally jai ase, public khan ke tai khan laga constitutional rights janai dibole. Vaccination tu 5-6 sal research aru trials khan janwar logote kuria pichete hi approve kure, kintu utu case te janwar khan logote najai kena sida manu ke di ase koishe. Tai khan memorandum ekta bi submit kuribole thakishe, kintu time komti hua nimte Monday pra dibole koishe. Dimapur te etu rally nimte manu bishi ahi kena thakishe, hoilebi Chumukedima EAC Sekreto Solo pra koa tu tai khan permission lua nai koishe peaceful rally lobole. Etu nimte kun kun rally te ahi kena thakishe, tai khan ke pratna khata ekta kuri kena disperse hobi koishe. Chumukedima laga EAC, town leaders aru police personnel khan mili kena manu ke disperse koishe. Mohan etia yate Chumukedima Dimapur te ahina ase aru yate peaceful rally thakibo koina mohan ina jania karne ahia la thakishe. To ina thakia to peaceful rally thakia to tahan mask chola khan, vaccination khan mandatory kura karne tahan itu la against koina peaceful rally kuro koina aishe. Hoile yate etia mohan dikhi pa to etia tak to kun bi itu peaceful rally kurile turn up kura nai. Manu sob nijor laga right ase, apni khan ki ki yate kuribole, apni khan nijor laga opinion based, apni khan religious belief, etu to apni khan bi object nakuribo. You have every right, apni khan ki ki opinion ase, apni khan opor ase. But especially at a time like this, pandemic time te, apni khan yate gathering khan without prior permission of the deputy commissioner or DTF chairman or the prior permission of the area administrative officers or the police, apni khan sob la fundamental right ase koi ase, Article 19 te, everyone has the right to protest, but Article 19 is a fundamental right with reasonable restrictions. Etu karne, without prior permission of the concerned authorities, inka gathering tu naparibo. That is the reason why we have denied permission. Where is your permission? Apni khan loa nai to. I requested you, Pastor, you must agree with me. I requested you when you came to office. I said, please get a permission from our office of Deputy Commissioner office. Apni, you never came back to us for permission. Message to the government that this forced vaccination is infringement of human rights. And then government has given a strict order that for the government servants, that those who do not attend, get this vaccination, their salaries will be deduct, they will be denied of their salaries. What right is this? So we are completely against this thing, and then we want to see that government takes action immediately. But those who have taken forced vaccination, we have seen cases, symptoms that has side effects on them. Now, who will take care of these people? There are certain cases. So, will the government be responsible for this thing? No. To apni khan ina side effects dikhishe koi ase, kun ina vaccination loishe itu khan. To apni khan to itu to confirmation na itu la proof to kore ra paishe? Ami khan itu tu manu khan lo dikna ami ke side effect nishina. So, kuno proof bi ase, side effect olai ase, inika, inika. Itu proof to kon ase na apni ase itu proof to? Apni nijor bi vaccine loina side effect ase? Ami to lua nai. I'm not a vaccine person. Ami Chumukedima la administration ra kwa to tahan prior permission lua nai koishe, etu kurile etu karne tahan ke yate peaceful rally thakibole mana kurishe. Hoile kunba manu toh jabardasti tahan ena bishi deri khara kurishe aru placards khan te kunba ena likhi na thakishe, moi la gaon ase, moi la khushi ase, ena khan kotha khan aru ena jabardasti vaccination lobole dia toh dictatorship nishina ase, ena khan bi placards khan te likhi na thakishe. Hoile tahan etia tahan etu peaceful rally toh tahan ke disperse kuri dishe, Chumukedima administration police personnels khan toh milai na. Manu khan etia disperse hoi jaishe. Aru yate kun kun ena church leaders khan ahina thaishe, tahan ke hudia toh tahan ahia din khan te proper permission loine tahan aru ena peaceful rally toh ahibo na nai, ena gather kuribo na nai koa toh tahan ahia din khan te tahan proper permission loina aru ena peaceful rally ena thakibo ena bi janai dishe. Moi reporter ke Christine Yoke hua with camera person Pankaj Gurung for Hornbill TV. Nagaland te COVID-19 pandemic pra educational institution khan bishi moina pra bon thakishe. Utu laga situation te student khan bishi nijor laga ghor te wapas jai kena thakishe. Olop din age te sorkar pra educational institution khan khulibole allow kurishe. Etu nimte Mon District laga Konyak Student Union pra District Administration logo mili kena aji 24 July 2021 laga 8 baji phujor te bus tinta pra student khan ke Kohima aru Dimapur te thakia institute te punjabole pathaishe. Monday din te bi utu nishina bus khan pra students bishi ke pathabole ase koi kena janai dishe. Nagaland border te thaka Dillai Gate aru Lahorijan check gate te Assam police khan pra illegally trucks aru private gari khan logote tax loi thaka complaints bishi pai thake. Gari khan documents aru receipt khan thik thaka thakile bi Assam police khan pra alag alag reason loi kena fine loi aru valid receipt bi nadia laga complaints huni thake. Utu te aji Hornbill TV pra ground report kura te jani paishe, police khan pra ekta gari te 300 nohole bi 400 mangi thake koishe. Aibi etu laga detail report ami khan laga reporter Deep Saikia logote sabo. Hoi, aji ami Hornbill TV la viewers khan ke ekta report janabole nimite etia ahi kine ponchise road National Highway 39 te, aru itu ase 39 Karbi Anglong district pora. Itu thik moi laga camera person ke request koribo, itu ase road 39, aru itu porai Nagaland direct olop itu Dillai gate ase, yate olop par hua pisate purana Lahorijan pabo, itu pisate Nagaland gate pabo. Kotha tu hoise aji mokhan yate ahibole, ahi kine poncha laga purpose tu hoise itu rasta te Assam administration aru Assam police pora Nagaland laga public ke unauthentic reason te bisi fine loi, bisi tai khan yate syndicate hisab thaka nisina gari laga kagos thik thaka time te bi fine loi, tate fine ki receipt diye, itu te eku valid, tate signature nathake, stamp nathake. To itu nimite ami khan ahi kine aji ground zero te ponchise aru Hornbill TV ke exclusively gari drivers pora ekta gari nimit, ekta gari te rati te 200, 300, 500, 1000 bi tak Assam police khan loi kine ami khan ke rita khan janai di ase. Aru itu rastai thik nohoi, 39 highway itu ase, itu Dillai gate ase, aru moi Dillai gate laga thik samne te khara ase. Itu pora jai kine Nagaland gate ponchibole bisi dur nathake. Aru itu rasta te Assam police pora Nagaland registration gari te, Nagaland registration laga valid documents thaka time te ketiaba tu rati aru unauthentic reason loi kine valid receipt nedi kine tai khan fine loi kine allegation uthi thakise, public itu rasta te kore koi kine allegation anise. Aru acha, itu road 39 te, itu Dillai gate hoi kine Nagaland ghusa laga kuntu gate ase, apuni khan common drivers khan ase, to yate Assam police pora ketiaba gari kagos saman laga challan khan sob thaka time te bi ekta allegation ahise, takhan charge kore, itu tu keneka ase? Ene moikhan to gari loi kena ahe, aha time te rati te to kunba din te to gate, itya to gate hatai dise. Poila to takhan 200, 200, 300 sob gari para loi thake. Balu gari khan para to ene 200, 200 hi loi. Le itu Dillai gate kobi aru Manja gate kobi aru itu Sunday Bazar, itu khan milai kena itu matlab 200 lua matlab to takhan ki karne loi? Itu to takhan overload karne. Kunba gari kagos thake, kunba gari kagos nathake. Thik ase, overload thakile bi itu enforcement laga kam ase, enforcement department pora gari search, kiba koribo, check kora laga ase. Assam police pora kile loi aru takhan receipt diye ne nidiye? Eku kagos nidiye itu to. Tia olop age te ami khan Hornbill TV ke exclusively ekta driver pora koise, yate per gari te 500 pora 1000 tak charge loi aru itu laga eku receipt nidiye. Aru itu Assam police laga Constable hobi, home guard khan hobi, police officer khan pora kole. Enforcement department tu gari dhuribo nimite, gari laga kagos sabo nimite yate nathake. Khali Assam Police pora syndicate banai kene ekta gari laga illegally takhan detain kore aru itu gari poisa nidise kole nacharibo koi kene Hornbill TV ke exclusively kotha koi. Thank you for watching Hornbill TV. Moi Deep Saikia, Hornbill TV Assam. Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra tai laga Meghalayan counterpart Conrad Sangma logote border issue karne kotha kobole Saturday te Shillong pra log pa homoi aru bi alag side te Assam aru Mizoram laga bitor te interstate border jamla nimte tension uthi ase. Khobor ase ki duita states pra bi border areas khan te police personnel khan bishi deploy kuri kena rakhi dia koi ase. Aro Mizoram border te tension thakia tu Saturday te olop bishi hua jani paise. Assam Police pra Mizoram logote border share kuria duita jaga te campus uthai kena rakhia jani paise. Aro alag side te Mizoram bi police khan bishi ani ja koise. Cachar Superintendent of Police pra India Today ke koise, police officers khan Cachar district laga Kulichera aro Dholakhal te camping kuri ase. Itia situation control te ani kena thakia bi koise. Kintu Mizoram police khan alag side te thakia pra manu border te thakia khan bhui pra bulai jaise koi ase. Tai koise situation tu itia bi tense ase aro tai khan situation ke bhal pra sai ase. Assam aro Mizoram laga state majote thakia jaga Cachar aro Hailakandi district te kunba din para tension uthi ase. Assam police pra border te manu kunba pra encroach kuria laga allegation thakia khan sapha kuribole ja homoi. July 10 te manu kunba pra Assam sorkar laga team kun jaga ke sabole jaise tai khan laga opor IED philaise. Aru July 11 te explosion duita etu jaga pra phutia hunise. Etu nimite kunba din age New Delhi pra duita side laga chief secretaries aru DGPs khan ekta high level meeting te kotha bi koise. Home Minister Amit Shah 2 din visit nimte aji Shillong, Meghalaya te punjishe. Shah pra alag alag projects khan inaugurate kuribole ase aro North Eastern states sob laga chief ministers, chief secretaries aro DGPs khan logote meeting lobole ase. Meeting te border issues aro law and order situation opor kotha kuribole expect kuri ase. Home Minister aji punjia te Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma aro dusra senior ministers khan pra tai ke bhal pra welcome kurishe. Home Minister aro states laga leaders majote meeting kurate state specific issues te Eighth Schedule aro Sixth Schedule amendment karne bi kotha kuribole ase. Region sob te disputes sob thaka karne sob states laga chief ministers ke meeting te matishe koishe. Amit Shah pra state laga concern authorities logo closed door meeting te chair kuribo. Aji Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma aro Meghalaya laga Chief Minister Conrad Sangma Shillong pra log pai kena bishi deri pra state duita laga bitor te jamla thakia opor kotha kurishe. Biswa Sarma aro Conrad Sangma Saturday te Meghalaya Secretariat Yojana Bhawan te log pai kena bhal pra kotha koa jani paise. Khobor laga hisab te itia jhamela thakia 12 jaga te duita sides pra bi ownership claim kurishe. Aro Assam pra etu laga kagos khan bi dikha koishe. Meeting te duita state leader pra solution anibole phase manner pra mamla toh sabole faisla kuria jani paishe. Tai jun jhamela thakia 12 jaga khan te ekta ekta para sai kena claims thakia khan bi review kuribole koi ase. Assam laga CM pra koishe, duita side pra bi bujibole lage ki etu mamla toh status quo laga para jai. Etu sob jhamela toh thik kuribole diktar hobo, kintu suru kuribole lage koishe. Meghalaya laga Chief Minister Conrad Sangma pra bi koishe, tai khan etu jhamela thik kuribole committed ase. Jani paishe ki Assam CM pra tai laga Meghalayan counterpart ke etu mamla te second round kotha kobole karne August 6 te Guwahati te invite kuri kena ase. Manipur Pradesh Congress khan leadership nimte bishi din jamala hoi kena ahi thakia. Aji All India Congress Committee General Secretary KC Venugopal pra MLA Namrekpam Loken Singh kun Manipur Pradesh Congress laga Vice President thakishe, tai ke interim President kuribole appoint kuri dishe. MPC te Govindas Konthoujam kun President thakishe, tai pra resignation dia pichete jamala olaishe aro Konthoujam tu MLA kunba logote BJP join kuribole ase koi kena kotha bi jai thakishe. Notun President Loken Singh to Nambol Assembly Constituency pra five time MLA ase. Party sources pra koa hisab de Singh ke interim president kuri dibole laga faisla tu high command khan pra tai low profile thakia sai kena appoint kurishe. Party de itia bishi digdar hoi kena ase, kintu Konthoujam pra BJP join kuri loishe koile Congress ke bishi bia pra hilai dibole ase. Aji press conference te kotha koa homoi former Union Minister aro AICC Secretary in charge kun Manipur te utu jamla nimte olop din pra thaki ase, tai pra koishe Loken tu regular president appoint nohoa tak tai pra president post duri thakibo koishe. Manipur laga 26 sal thakia Saikhom Mirabai Chanu aji country karne silver medal jitina India laga first khilari hoishe medal pa. Social media aru alag khan te tai laga jitia kotha tu bishi philai thaka homoi Hornbill TV pra tai laga ghor Manipur laga Imphal East District te 25 kilometer dur Nongpok Kaching Bosti jaishe. Chanu kun ase aru tai India ke represent kurina 2020 Tokyo Olympics jate jitina bal start kuria te tai laga family aru well wishers khan kinika utu khushi loi ase. Aibi sabo tai laga opor Hornbill TV laga story ekta. Saikhom Mirabai Chanu pra silver medal jitina India laga naam roshan kuri dia piche te Hornbill TV pra tai laga bosti Imphal East District laga Nongpok Kakching, kintu Manipur laga capital Imphal pra 25 kilometer dur te ase, tate punjishe. Crew khan punjia time te tai laga family aru local manu khan tai khan laga bacha chukri bishi bhal pra jitina thakia karne ekta local temple te pratna kuri thakishe. Jani paishe ki pujo pra Mirabai laga family aru manu alag khan tai khan laga ghor te jama kuri kena thakishe, excitement aru expectations bishi loi kena. Tai Manipur pra sobse pehla khilari hoishe Summer Olympics Games te silver medal jitia. Age te Mary Kom bi bronze jitishe. Bosti manu khan kiman excited thakishe, utu dikhi paishe ketia Mirabai ke TV te dikhai thakishe, tai khan nervous hua dikhishe. Mirabai Chanu tai laga baba ama laga choita bacha majo te sobse choto wala ase. Tai laga dada pra koishe tai 12 years thakia nishina time pra khilia shuru hoishe. Tai laga locality te weightlifting karne facility nathakia nimte tai 22 kilometer dur te thakia Khumang Lampak Stadium te jai koishe. Kintu tai kinika stadium punje utu laga alag struggle kuria laga kisa ase. Tai laga dada pra koishe hudai din pujor te stadium jabole tai trucks khan locality te sand mining karne ahia khan ke rukhi thake, kintu sam te wapas ahibole digdari samna bi kuri thakia koishe. Mirabai laga 58 sal ama Saikhom Tombi para koishe, tai bishi struggle kurishe financial problem nimte khilia shuru kura homoi aru tai khan laga family to tai khan laga ama pra chai aru puri hotel chulai thaka pra hi manage kuri koishe. Kintu itia tu Mirabai Indian Railways te ekta inspector hoishe. 26 sal Saikhom Mirabai Chanu silver jitia laga piche te tai pra bishi khushi pa janai kena manu khan ke thanks kurishe. President of India pra tai ke congratulate kurishe India nimte medal tally shuru kuri dia karne. PM Modi para bi bishi khushi hua janaishe aru Mirabai laga success pra Indian sob ke motivate kura koishe. Manipur laga Chief Minister N Biren Singh pra tweet kurishe ki Mirabai pra country ke proud kuri dishe aji. Aji laga roundup news karne imane aru alag alag khobor karne social media platforms Twitter, Instagram, Facebook, YouTube te @HornbillTVOfficial te follow kuribi aru sai thakibi Hornbill TV.